Ya Allah. Ma' pojhur ta' ollè jârèya. Jhâ' sakèng ko' la jhândhâ. Ternyata di-budina pas endâ' ka sè lalakè' sè 3 bulân ta' èberri' pa-apa, roh. Pas temmo pasra mendadak. Ya. Allah, ollè 4 taon la andi' ana' empa'. Bân taon ngandung, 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 ngandung. Pas ngoca' sè bâbinè', "Ma' ngandung malolo bân, Mbak, ingin menebus kesalahanku. 3 bulân aku ta' endâ' èdhing-seddhing. Sekarang mara ngandung malolo." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ustad, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama dan tokoh masyarakat sè akompol è majlis mubarak malem arè samangkèn, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'zimi. Sè molja segenap pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon. Sè molja Ketua Panitia Penyelenggara Malam Pengajian Umum dalam rangka Dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ para rabu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ongkapan rasa puji syukur dâ' ajunanèpon Allah, sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan sadhâjâ. Utamanya malem arè samangkèn kita bersama diperkenankan oleh Allah, ditakdir oleh Allah, kaangghuy abâ' lebur, bhunga, senneng, bâdâèpon lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â bâdân kaulâ sareng ajunan sè malem arè samangkèn bhunga, malem arè samangkèn senneng, bâdâna lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, malar moghâ Kanjeng Nabi bhunga'a ka kaulâ ajunan. Bâdâ sèttong carèta. Bâdâ orèng adialog sareng Ghustè Kanjeng Nabi è dâlem mèmpè. Bân parlo èkaghâli sareng orèng ka'dinto, bân sadhâjâ sè hadir è malem arè mangkèn. Pasèra orèng sè amèmpè Kanjeng Nabi, ka'dinto bhârâng hak. Karna sètan ta' bisa nyaropanè Ghustè Kanjeng Nabi. Kemudian, Ka'dinto para rabu mènangka sèttong partandhâ dâ' ka sè amèmpè. Insyaallah bhâkal dhâddhiyâ orèng sè salamet. Malar moghâ ajunan èyèdina sareng Allah bisa ngolatè Kanjeng Nabi. Walau hanya dalam mimpi. Sèngghâ para rabu, Asy-Syeikh Jazuli sè nganggit kètab Dalailul Khairat, sè aèssè sholawat sè cè' bânnya'an, bân sholawat sè bâdâ neng Dalailul Khairat ka'dinto adalah bacaan yaumiyah. Bacaan rè sabbhân arè. Sèttong, Ahad, Sennèn, Sulasa, Arbi'a, Khamis, Jum'at. Ka'dinto bâdâ sholawat-sholawat. Ka'dinto para rabu è dâlem du'ana. Bâdâ du'a. "Allahumma inna amanna bihi sallallahu alaihi wasallam, wa lam narahu, famatti'nallahu fid daraini bi ru'yatihi." Du'a kan panèka. "Dhu Ghustè, abdhi dhâlem ka'dinto iman ka Ghustè Kanjeng Nabi. Abdhi dhâlem ka'dinto yakin dâ' ka Kanjeng Nabi. Bânnè namong iman tantona è dâlem atè cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Wa lam narahu, tapè abdhi dhâlem ta' bisa ngolatè Kanjeng Nabi. Famatti'nallahu fid daraini bi ru'yatihi." Parèngè rejekkè abdhi dhâlem, ya Allah. Fid daraini, è dâlem dhunnya bân akhèrat, bi ru'yatihi, bisa ngolatè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È dhunnya ngolatè Kanjeng Nabi, neng akhèrat jhughân ngolatè Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâr bisa'a sanèka. Malar moghâ dhâr tekka hajat. Iyâ, pabânnya' maca sholawat. Mon tèdung pas sèpa', jhâ' bân-sorombân, kor la nganga. Awudu, maca sholawat. Sarèna maos du'a-du'a sè biyasa èmaos du'a sebelum tidur. Bârâmma? "Bismikallahumma ahya wa bismika." Ta' osa Arab, padâ. "Ya Allah, dengan menyebut namamu," kalabân nyebbhut asmana ajunan, abdhina odi', abdhina matè, kalabân nyebbhut asmana ajunan. Anapa ma' èsebbhut matè? Karna tèdung ka'dinto persis matè, tarètanna matè. Èkoca' tarètan polana ta' matè. Kèng mon sifat, sifat matè. Ma' bisa, orèng matè kènto marè kèbângkang neng-neng. Tadâ' todus. Abângkang adâ' todus. Makè rèng tèdung. Masa' empèyan mon tabângkang nganèka bâdâ mattowan pas ngoca', "Dhu, saporana." Kan bânnè tèdung jârèya. Mella' jârèya. Bhender. Karena terus terang, maaf. Bilâ kaulâ bân ajunan tèdung mata, berarti atè jhughân tèdung. Kecuali sè èmolodhi malem mangkèn nèka. Ma'rè padâ meddem, atè mella'. Maka ulama adhâbu, "Mon bâdâ orèng lèbât è ajunna Ghustè Kanjeng Nabi parappa'na sarèn, sè lèbât ka'dinto pagghun la sahabat." Walaupun Nabi parappa'na sarèn. Sahabat, karena sahabat ini adalah orang yang pernah melihat Nabi, pernah berkumpul dengan Nabi. Ka'dinto walaupun lèbât, Nabi parappa'na sarèn, ka'dinto sahabat. Kenapa? Karena Nabi mata yang terpejam, hati tetap ingat kepada Allah, bisa ngontrol. Tapè laèn, nèka Nabi Muhammad, bânnè Muhammad Musleh Adnan. Mon kaulâ, alhamdulillah, bilâ meddem, meddem kabbhi, Pak. Pon. Èterrossaghi carèta ghellâ' ghi. Bâdâ orèng amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi. Mèmpèna sanèka. Dialog sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Kadhi ponapa mètorot pendapatta èpon ajunan Nabi tentang peringatan Maulid ajunan? Hari lahir ajunan diperingati rajâ. Kadhi ponapa mètorot ajunan?" Apa jawaban Nabi? "Man fariha bina, farihna bihi." Nah, tegghu' jârèya. Apalagi Man fariha bina, farihna bihi. Dhâddhi, dhâggi' mon ètanya'aghi, apa ollèna pangajhina Kè Musleh? Man fariha bina, farihna bihi. Èolangana polè. Iyâ, malè ta' engko' malolo sè mèkkèr. Sèngko' tokang pidato rè nyaman, mon ghun abhânta nyaman. Kèng sè kabâlâ'â, yâ. Sè ngèdingngaghi lè rèya. Bilâ entar ngallè polè la ghun rèya. Mosa mèkkèr merres otak. Apidato ghun-pagghun sampèyan pas ngoca', "Dah, ma' dhâ-padâ kowa." Ayo. Man fariha bina, farihna bihi. Ayo, ulangè. Aduh, la nyeng-ngerennyeng. Mon soro ngritik nomer tong. Ulangè polè. Man fariha bina, farihna bihi. Ayo. Dah. Sè kompak, sè kompak, ah. Pokok mon ta' kompak, ko' arèya bhâi la. Bhândhâ ollè modâ, ko' ta' pidato laèn, jâ. Ayo, ma, ayo. Arè ko' apidato marèna ollè setengah jam tanya'aghi polè. Kaloppaè, pon. Man, sapa orèng. Eh, ma' ghun-pagghun dhâghâng arè kana'. Kalènteng tatemmo bân rèya, satèya tatemmo bân rèya. Ma' sampèyan polè. Masya Allah. Ternyata fan saya. Mè' ngèdhing sampèyan jâ' bâdâ. Bilâng ko' nèng è porè tatemmo bân rèya. Iyâ, tatemmo polè, yâ. Masya Allah. Rèng dimma, Bu? Ter lanjhâng omor, sampèyan, Bu? Orèng kamma, sampèyan? La ilaha illallah. Apa? Rèng tang roma. Rèng tang bherrung, ya. Dâri Bujur. La ilaha illallah. Allah, tang andi' ternyata. Masya Allah. Todus ya kok kan. Terus lanjut, lanjut, beli jadi. Ayo, ulangi polè. Man. Herah, kaloppaè la. Man fariha bina, farihna bihi. Man, sapa orèng, fariha, sè bhunga, bina, bâdâna sèngko'. Farihna, maka bhunga sèngko', bihi, ka orèng sè bhunga jârèya. Hubungan timbal balik. Malem arè samangkèn orèng Ghungghung, ka'dinto para rabu, bhunga bâdâèpon lahèrra Ghustè Kanjeng. Maka Kanjeng Nabi bhunga ka orèng Ghungghung, sè bhunga bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ tanya ka sampèyan. Mon sampèyan èkabhunga bân Kanjeng Nabi, bhunga ta' bhunga? Senneng ta' senneng? Oh, senneng. Ètarèma sampèyan bân Kanjeng Nabi. Allah, kajâ' bhunga. Ghi, bhender, ghi? Coba bâdâ bupati dâ' enna'. Pas sambutan Bupati Fauzi, pas nodhu orèng, pas ngoca', "Nèka kanca kaulâ." Ta' ngèdhâ tèdung. Samalem ta' ngèdhâ tèdung, mon parlo ghu-lagghu pas ngoca', "Tang kanca la." Èkabâlâ, èkabâlâ. Arè ghun bupati. Pas kadhi ponapa bi' Nabi Ghustè Kanjeng Nabi bhunga ka kaulâ bân ajunan? Pas kadhi ponapa bi' Nabi Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu bangga ka kaulâ bân ajunan? Kita ka'dinto bân ajunan ka'dinto para rabu sadhâjâ ka'dinto Ommat Ghustè Kanjeng Nabi. Tapi untuk naik kepada level berikutnya, umat yang dibanggakan Kanjeng Nabi, lah ini adalah sebuah pertanyaan besar. Tidak mudah. Tidak semudah membalik telapak tangan. Padâ bân sampèyan andi' ana', andi' ana' empa'. Jelas itu, diakui atau tidak itu ana'na sampèyan. Èparèngè akte kelahiran, ta' èparèngè, pagghun ana'na sampèyan. Jhâ' rèng akte kelahiran nèka pèra' ghun administrasi negara. Polana ghu'-lagghu' bilâ maso' sakola'an, pagghun ètanya'aghi akte kelahiran. Aghâbâyâ paspor, akte kelahiran. Bân èn-laènna, kodhu bâdâ akte kelahiran. Karena administrasi negara, sèttong huruf bhâi bhidhâ, ghi' osa bermasalah, ghi. Aghâbâyâ paspor bermasalah, ghi. Itu kan administrasi. Tapè mènabi secara fisik, dârâ, DNA, ghânèka andi' akte, ta' andi' akte, pagghun ana'na sampèyan. Artèna èakonè, ta' èakonè, pagghun ana'na sampèyan. Cuma pertanyaannya, ongghâ dhâddhi ana' yang membanggakan itu tidak semudah membalik telapak tangan. Jelas? Sampèyan andi' lakè. Ghâruwa èakonè ta' èakonè lakèna sampèyan. Betul? Ghi, sampèyan jhughân sapanèka. Sampèyan andi' binè. Èakonè ta' èakonè pagghun binèna sampèyan. Karena apa? Marè akad, la. La marè qabiltu nikaha wa tazwijaha bil mahri malqud. Mon lambâ' maharra ta' la pola jâ. 50.000, marè la. Betul? Ruku, marè. Wuh, mon satèya jhâ' tangghâl lahèr. 500.000, bârâmma rè, ro? Padâ bân tangghâl lahèr, ro. 500.000, 20, pano bârâmpa rupiah, dâ' iyâ. Sampè' pangolona rèpot sè nyebbhut bhâsa Arab rèpot. Sossa mokka' Google kadhâng. Bhender. Mas kabinna rowa, sè kalambhi-kalambhina rowa sè dhâddhi mas kabin, pas ghi' èbentuk èghâbây no'-mano'an. Padâ cocco'an, bhender. Arapa ma' padâ cocco'an, bhender? Padâ nyoco'a. Potong bebek angsa. Padâ nyoco'a. Lah, iyâ. Aduh, apa tao sadhungan dhusa mojâ la tao kabbhi. Aduh, apa? Mè' mon nyoco' aku. Mangkèn kaulâ bân sampèyan, ghânèka binèna sampèyan, ghânèka lakèna sampèyan. Pertanyaannya, dhâddhi binè yang membanggakan atau tidak? Pertanyaannya, jadi suami yang memang betul-betul tanggung jawab apa tidak? Kan begitu, kan? Sami sareng arè mangkèn. Nèka èakonè, ta' èakonè, mangkèn nabina sèttong. Pasèra? Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' rèng syahadat kaulâ bân sampèyan ngangghuy ghânèka, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Selesai. Berarti kaulâ bân sampèyan nèka adalah umat Nabi Muhammad. Cuma pertanyaannya, ongghâna bhunten jadi umat yang dibanggakan Nabi, jadi umat yang disenangi Nabi, lah itu agak melarat. Kodhu nyarè jhâlân. Sala sèttong jhâlânna, èngghi ka'dinto mabâdâ dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dinah makè bulân Safar. Satèya kan bulân Safar, ghi. Kèng ngamolod, ghâ'. Nèka nyamana mencuri start. Mencuri start. Mon parappa'na bulân Molod, wuh, rè, oh, ribut, kè. Bâdâ maghrib makè apidato sakejjhâ' paghi' ngallèya, ngallèya. Mon mangkèn, kadhibi'. Ghi' mèlo ghâr-seggher ghi' moslè. Mon molodhân ro la alpo rowa. Makè pidato dâlâ dâ' iyâ la. Saarè ennem, saarè pètto'. Èngghi, mon mangkèn jâ saarè empa', saarè lèma'. Oh, oke. Hah? Bâ, mon molodhân pètto', Pak. Bahkan bâdâ sè molodhân ka'dinto sè pangajiânna kol 12 malem. Kaulâ apidato 12.30 WIB. Bâdâ. Dhâggi' onjhângnga pasèra? Kè Musyfik Karai. Kè Musyfik Karai ngonjhâng kaulâ mon apidato 12.30 WIB. Dhâddhi bukan selamat malam, selamat pagi. Selamat pagi. Nèka mon molodhân, mon molodhân. Èngghi. Mon mangkèn, jhâ' ghi' seggher. Coba iyâ, ghi' bârâmpa, 9.30. Ghi' buru apidato, ghi' ghâr-seggher. Sampèyan seggher, kèng matana la ngantang dâi. Anapa mata nèka, Mas, nèka? Onèng, ya? Tao, nèng? Otak diajak berpikir. Otak diajak, mon otak diajak berpikir, pastè dhuli ngèdhep. Masa nèka? Coba empèyan maca WA, kan tidak diajak berpikir. Segar, seger empèyan ta' kantok. Nèngghu YouTube, seger empèyan ta' ngantok. Ngèngo' nyanyian, seger ta' ngantok. Coba empèyan nèngghu Qur'an. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Anapa? Berpikir. Dâ' remma cara maca sè bhendher. Arèya lanjhâng apa pendek? Lekkas ngantok, Mbah. Coba empèyan maca buku pelajaran. Èkowa. Nyonglet, Pak. Dhâddhi otak ini kalau banyak berpikir, ngèdhep. Atau alpo', lesso, toju', èlang. Èngghi. Padâ bân ghulâ bân sopir, kan bân du'ânan malolo. Kan mon ghulâ alpo', sopir alpo'. Èngghi. Dhâddhi ghulâ dhâng-kadhâng lem-malem ta' bisa tèdung nèng è mobil. Anapa? Ajâgâ sopir. Tako' ngèdhep, dhuli. Jit. Mon ta' dâ' iyâ ta' nyonyor kok tabra'an ma' apa ta. Kok padâ ghi' terro molèya ghi. Nah, enga' empèyan nèka mangkèn. Èpaserius-serius, ghâjâ'in, seger polè, ta' ngantok. Èperserius, serius, serius, la nganthang dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Seger polè, lè, lè. Nah, ghi' buru empèyan diajak berpikir bân ghulâ kan, "Man fariha bina farihna bihi." Terus, arowa lesso la, lesso la. Arowa la para' ngantok, ah, ghâjâ'in polè. Ya, seger polè la. Kok abahasa polè. Para rabu sè bâdân ghulâ molja'aghi, arè marèn ondhung polè. Ghâjâ polè. Orèng apidato rè, iyâ. Mangkana Nabi Muhammad andi' dua sifat. Apa sifatta? Basyira, nadhira. Basyira, memberi kabar baik, menghibur. Nadhira, memberi peringatan. Sè la beri peringatan, ngètèk. Basyira, beri kabar baik, seger. Nah. Èberi kabar baik malolo, ta' serius, jâ'. Aghâjâ' malolo, essèna adâ' sakalè. Èko'-tako' malolo, molè, wa. Ayo molè, kana'. Arapa? Pidatona sara'an bân din-dhâddhin. Mako'è. Adâ' abhânta laèn molè ghellâ'. Abhânta apa, Gun? Naraka, mon. Potong. Sè ènom nana. Waduna nomor obuk. Adoro. Obu, ngètèk, kok. Adâ' sowarghâna sakalè. Jadi nyamana kok tako'. La, Kita èko'-tako' la kalowar. An, lanjut. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, dan kaulâ sareng para panjhennengngan ka'dinto sudah masuk ke dalam kriteria batasan kaulâ bân sampèyan ka'dinto èkabhunga bân Ghustè Kanjeng Nabi, bân malar moghâ terros èkabhunga, bân ongghâ polè malar moghâ dhâddhiyâ manossa-manossa yang dibanggakan sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ napa, kaulâ mangkèn abahasa, siapa saja manusia yang dibanggakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikuti tip-tip berikut ini. Jhukemmi palèng kènè, kan? Ngghi, jhukemmi, ngghi. Pottrana ngghi jhukemmi. Nemmo jeddhing. Oh, tèngan jeddhing alajâ, yâ. Alhamdulillah, ma' bocor è tengnga'na sabâ. Langsung dhâddhi pupuk kandang. Pon, lanjut. Ko' manjhengnga. Sè budi wa' ta' ngabâs sakalè. Apa sè èabâs sè budi wa' kan? Jhâ' karè cèthagghâ mon dulu. Nè'-kènè'. Pon, yâ dinah la. Oh, posang tokang syuting. Arat, kan bâdâ ollè, Ka'. Para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, siapa saja yang dibanggakan oleh Ghustè Kanjeng Nabi? Ingin menjadi manusia yang dibanggakan Nabi Muhammad? Ongghuwân? Sip. Satu. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan terro dhâddhiyâ manossa sè bisa ajâgâ tauhid bân noronnaghi tauhid ka na' poto kaulâ bân ajunan, maka akan menjadi manusia-manusia yang dibanggakan oleh Rasulullah. Kenapa saya menyatakan demikian? Karena dalam risalah kenabian, Nabi Muhammad ka'dinto yang digarap dari umatnya terberat itu adalah urusan tauhid sampai 13 tahun. Mon urusan laèn, sakejjhâ', 10 marè. Sampè' 10 ghânèka bânnè ngurus konèng sèttong, bânnya' kemasyarakatan, ekonomi, politik. Ka'dinto para rabu 10 taon, tapè urusan tauhid 13 taon. È ka'dimma? È Mekka. Sè èghârâp 13 taon. Mengenalkan bagaimana Allah. Dengan cara apa? Diajarkan dan diperkenalkan bagaimana ciptaan Allah. Dhâddhi, mon kaulâ bân ajunan terro kennala ka Allah, kèng jhâ' noro' Ibnu Athaillah Shahibil Hikam. Mon noro' Ibnu Athaillah, para rabu, masa Allah diperkenalkan dengan makhluk Allah? Kan ndak level. Ajâriyâ Ibnu Athaillah, tèngghi ghâllu. Dinah noro' sè dhiyâ rèya bhâi la. Sè padâ bân engko' rèya. Imanna sè bâk pès-tèpès, tèpès-tèpès. Èngghi bâk tèpès-tèpès. Artèna napa? Nèka angin. Udara mangkèn angin ini ser-kelesseran, ser-kelesseran. Ini kalau tidak ada yang ngatur, siapa yang ngatur? Jhâ' volumena ta' osa ator, ya, la dhâddhi dhibi'. Lambâ' angin nèka. Nèka ta' ngonjhâng kan, Kèyaè? Ya, la dhâddhi dhibi'. Dhâri sakèng lambâ'na bânnya' rèng maso' angin. Arè bâdâ sè brebbek rè la. Sènga' jhâ' buwâng bân soromban, jhâ'. Yâ, mon polana jhâ' anu rè bânnya', arè kan alèng-olèng dâ' ta' kèra bâu, jhâ'. Nyaman, ocol, ocol. Ka'dinto para rabu volumena. Ta' osa sèttong, ta' osa duwâ', ta' osa tello', ta' osa empa', adâ' mècè', adâ' remote-ta. Jhâlân dhibi'. Sret, begitu. Ini siapa yang ngatur? Ya, adâ' laèn. Angèn Allah. Terus kemudian padi panèka, padi nèka. Dâ' karè ghul-tonggul panèka. Ajâriyâ dhâggi' jâgâ-jâgâ, pangoca' bisa panèka. Arèya sè pas tombu padi kèng polana tamen. Iyâ, jhâ' rèng ghun sabâb. Jhâ' rèng bânnya' sè tamen ta' odi'. Sampèyan mon ghi' osa mèkkèr, ghulâ bân sampèyan nèka èghâbây dhâri napa? Jhâ' rèng min maniyyin yumna, min nutfah. Mangkana mon bâdâ orèng ka'dinto bong-masombong èpakon bân Allah, ètegghur bân Allah, "Falyanzuril insanu mimma khuliq. Khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wat tara'ib." Hè manossa sè bong-sombong, abâs dhâri dimma jârèya èkaghâbây? Dhâri aèng mani, aèng yang muncrat cras. Nin rèya. Termasuk rèya. Mon sampèyan kan enten. Pasif mon sampèyan. Cras. Yang neng-neng ra. Min baini sulbi wat tara'ib, è antarana tolang sulbi, muncrat, bras, èkaghâbây dhâri jârèya. Bâji', bâji', mangkana manossa jhâ' bong-sombong. Annasu min jihati timsali akfa'u, manossa rè dhâri dârâjhâ dhâ-padâ. Abuhum Adamu wa ummuhum Hawa'u, eppa'na padâ Nabbhi Adam, embu'na padâ Ummi Hawa. Fa iyakun fi aslihim syarafun yufakhiruna bihi. Mon bâdâ andi' bhuju' sè ghus-bhâghus, andi' bângaseppo sè ghus-bhâghus, jhâ' bângghâ'aghi. Anapa? Fattinu wal ma'u, padâ èkaghâbây dhâri cellot, padâ èkaghâbây dhâri aèng mani. Dâ'emma'a, makè Musleh, cellot, makè Musleh, aèng mani. Enjâ' engko' ta' èkaghâbây dhâri susu. Ta' kèra dhâddhi. Bhender? Ta' kèra èkaghâbây, ta' kèra dhâddhi. Bânnè èkaghâbây dhâri aèng jhâi. Ollèna ngènom jhâi, pas kalowar. Ollè ngènom susu, pas kalowar. Hasil kerja sama yang baik. Tapi semua itu bukan karena usaha kita, tapi karena takdir Allah. Karena bânnya' orèng sè usaha ternyata ghi' ta' dhâddhi, sampè' melakukan rekayasa genetika. Apa? Bayi tabung. Kèng bayi tabung bâdâ syarat, mon terro halal la. Tong, mannina mon èpakalowar kodhu muhtarom. Kalau tidak muhtarom, haram anaknya. Bârâmma muhtarom? Cara mengeluarkan mani ta' ollè makalowar dhibi'. Kodhu sè binè' sè makalowar. Carana dâ' remma ko' ta' tao. Mon sè lakè' sè makalowar kalabân cara al-istimna'u bil yadi, al-istimta' bil yadi, ca'na orèng ngoca' onani rowa. Onani, aro ta' ollè, jâ', haram. Kèng mon sè binè' sè rowa, kalabân cara dâ' remma bhâi, mon sè bâbinè' sè ano, ollè, halal. Dhâggi' pas èkala' aèng mannina, ko' ta' tao apa can dokter jârèya. Dhi-budhina pas èsabâ' ka rahim binèna dhibi', jâ' sabâ' ka rahim binèna orèng. Lah, kan bâdâ kan ètètèpaghi ka tabu'na binèna orèng rowa. Rèng binè' laèn kan bâdâ kan. Ojhâ' rèng mon sakola. Sora sakola lakè'. Lah, ta' ngèdhing apa sakalè. Bhender? Ètètèpaghi ka binèna dhibi', jadi berarti andi'na dhibi'. Kadhâng-kadhâng rekayasa genetika seperti itu tidak sukses. Sampè' ngabi' miliaran ta' sukses. Bâdâ sè sukses? Bâdâ. Itu semata-mata kèng karena kasokanna Allah. Betul? Mangkana sampèyan jhâ' wat-maghâwat. Engko' kè' ghân nyeddhing dhâddhi mattowa. Mon ta' èyèdhinè Allah ta' bisa. Ayo sè andi' ana' rè, sokor rè, ngremmet kadhâ rè. Ko' senneng ko'. Rè-bâri'na bânnya' rèng matè, ko' jhât lakar ngoca', ghulâ lakar ngoca', mari kita balas kematian dengan kelahiran. Mayu ngandung. Bâdâ remma pasantrèn mon pas tadâ' santrèna? Bâdâ remma madrasah mon tadâ' morèdda? Bâdâ remma ghâr-langghâr mon tadâ' sè ngajhiyâ? Pas bârâmma ghu'-lagghu' mon tadâ' na'-kana' ngajhi? Sandhâ' na'-kana' ngajhi berarti orèngnga ta' kennal ka Allah. Sandhâ' ta' kennal ka Allah. Ada orèng nyebbhut asmana Allah. Bilâ la tadâ' orèng nyebbhut asmana Allah, ngènga'è, kiamat. Janji Nabi Muhammad, "La taqumus sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah, Allah, Allah." Tidak akan pernah terjadi kiamat itu, kiamat kubra tidak akan pernah terjadi sampai di bumi ini tidak ada orang mengatakan Allah, Allah, Allah. Mon sekarang, bânnya'. Rèng adzan ghi' bânnya', kèng rèng abhâjâng sakonè'. Mon rèng adzan bânnya', kèng sè abhâjâng tepat waktu, sakonè', sakonè'. Masa apa? Aduh, adzan la. Bukan. Bâdâ. Adzan la. Apa jhâ' ghun adzan? Arè pagghun rè bâdâ sè ghi' ta' abhâjâng Isya, arè pagghun rè. Bâdâ rèya. Bâdâ pagghun. Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Kabhuru sè mangkadhâ. Tako' ta' mèlo kennengngan, yâ, dâ'. Bâdâ sè berangkat 6.30. Hei, sip. Tako' ta' mèlo, yâ, dâ'. Yâ, lakè'an èsep rè. Mangkat modi nyelodor maso' dhisa. Mon lakè'an adâ' dâ' sè budhu jhâ' mon binè'an. Mogok toju' bâdâ orèng. Mon jamaah binè'an èkapling. Bâdâ orèngnga. Arapa? Seragamma ta' padâ. Aseragam rè bâdâ bhâghus, kèng ta' bhâghus sè ngajhi. Kelompok lain tidak bisa masuk. San la bâdâ jilbab laèn, bâh, kotor. Sapa? Sapa? Tao. Tao, tao, tao. Anu, jilbabbhâ celleng. Iyâ, kèng celleng bânnè nga'. Akaton bânnè tarètan. Bhender, bhender. Dâ' iyâ ongghu ternyata. Masya Allah. Ambu kana' jhâ' asaragam. Arè bâh bânnè matarètan, rè bâh jân menjaga jarak rèya. Sesuai bân anjuran pemerintah rè bâh. Menjaga jarak. Ya la kèyan, la tètemmo jhâ' sapa. La toju', la toju', jhâ' rèng la tarètan kabbhi. Palèng ghun nèko, wau. Dâri kamma, Mbak? Bluetooth. Oke. Segghut ngèdingngaghi Ki Muslim. Teng. Ma' entar, Lè'. Terro tao ka orèngnga. Ghun nèng YouTube mon. Entek ghulâ, Lè', marèn, Lè'. Dâteng marèn. Apa mon dâteng engko'? Mènga' rèya orèng. Pak, atau, Lè', ma' kasambu' mèn, Lè'. Ta' padâ, ta' padâ. Adâ' remma, coba. Pon, arè sènènga, ala, bentar. Satarètanan, jhâ' kenalan, kenalan. Jhâ' rèng la tarètan. Andi' roko', ya? Wah, ambiyân ta' nyambi, wah. Tadâ' pon. Tadâ' pon, wah. Ollè ngampong, bâtore, wah. Oh, bâriyâ mon lakè'an, atarètan. Mon bâ'na, jhâ' ghun laèn kodhung. Ah, celleng kodhung. Pabrina jhâjhân, tabit salaèn kodhung. Lambu dua perara. Perara, Bu. Ambuwi. Jhâ' dhi sanèka, nèka kabbhi satarètanan. Bhender? Arè Songennep la kabbhi. Ghun wa'a, rèng Tamberru. Dâ' emma la rowa. Ma' la èlang rowa. Paju kabbhi. Jhâu Tamberru, na. Bâdâ bâtowan. Oh, iyâ, mon ghun rèng bâtowan, semma' ya dinarè bâtowan. Jhâ' kacamatna dhibi'. Ayo, lanjut, ghi. Masalah tauhid. Orèng ka'dinto, Bapak, Ibu, mènabi dâlem tauhidda, insyaallah sakonè' sossana. Arapa ma' sakonè' sossana? Karena meyakini bahwa apa yang terjadi itu semua memang sudah kehendak Allah dan terbaik untuk kita. Ka'dinto mon tauhid. Tapè mènabi orèng ka'dinto tèpès tauhidda, apa yang terjadi selalu dipikir. Dan bahkan abâ'na ka'dinto ta' tarèma ka pa-ponapa yang terjadi. Pas ngoca', "Ini kenapa kok tidak sesuai dengan usaha?" Kaulâ bân sampèyan itu harus bertekuk lutut di bawah kehendak Allah. Dan Allah tidak ada satu kali pun dan tidak ada siapa pun yang bisa memaksa untuk mengikuti kehendak kita. Sehingga, para rabu, doa itu hanyalah sebuah harapan, bukanlah sebuah tuntutan. Karena tidak ada ceritanya orang yang bisa menuntut Allah. Mon ngarep aparnyo'onan, èngghi. Sehingga dhâbuna Imam Nawawi, orèng adu'a ka'dinto èstona adalah menampakkan rasa butuhnya orang yang berdoa kepada Yang Kuasa. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto nalèkana du'a, mapaddhâng jhâ' abâ' kèng cè' bhutona ka Allah. Lho, tapalèco' è bab ka'dinto. Du'ana kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' mustajab, para. Apa? Seakan-akan Allah dituntut oleh kita. Abdhina la lastarè usaha, ya Allah. Abdhina lastarè ka'dinto. Ka'dimma jhânjhina ajunan? Lobâr, ya. Lobâr, ya. Mohon maaf, Pak. Mohon maaf, Bu. Allah itu lebih tahu apa yang kita butuhkan. Kadang apa yang kita minta, andaikan diwujudkan, itu akan menjadi masalah bagi kita. Mangkana Allah rè nèng sèttong ta' duwâ', "Lau kana fihima alihatun illallah lafasadata." Andaikan è dhunnya rèya, è langngè' bân bhumè rèya bâdâ pangèran salaèn Allah, lafasadata, pastè ancor. Sè sèttongnga aghâbâyâ bhumè, sèttongnga ta' kasokan. Dâ' remma rè, Pak. Sama seperti andaikan orèng ghungghung ka'ènto adu'a èpamustajab kabbhi, salbut kabâdâ'ân. Can sè andi' tambâ' bujâ ta' terro ojhâna. Encan sè ta' andi' aèng terro dherressa. Padâ sèttong dhisa, bahkan sèttong kampong. Di-budina èpateka hajhât kabbhi. Sè di lao'na ojhân, sè di lao'na ta' ojhân. Kan ta' lebur. Bhender. Artèna napa? Anapa orèng nyarang dhâng-kadhâng pagghun ojhân? Karena Allah lebbi tao, arè sè èkabhuto lebbi bânnya' ojhân katèmbhâng ta' ojhân. Bhâjâ' la nyala'aghi tokang sarang, kakè. Enjâ' ongghu sama, enjâ' ongghu. Jhâ' la nyala'aghi tokang du'ana, bânnè ta' mandhi, Pa'. Bânnè ta' mandhi. Kèng dhâng-kadhâng Allah ka'dinto aparèng musibah ka kaulâ bân ajunan, can akal musibah. Musibah itu artinya sesuatu yang terjadi. Ojhân, parlona ajunan ta' lancar, pas malem mangkèn ojhân. Tèngghâl jhâ' osa nyam-ngaranyam. Engko' la makalowar rèya, engko' la makalowar rèya. Kè Musleh la kadhung dhâddhâ, ta' apidato. Empon, dhâng-kadhâng kalagghu'na kaulâ bân ajunan bhuru odhing. Arèya jhâ' sakènga malem arè ta' ojhân bhâkal terjadi arèya. Apa yang terjadi? Di lao'na bâdâ angin puting beliung, la bânnya' abin roma. Sè ka'dinto ojhân, ada angin puting beliung. Padâna bân empèyan lambâ' ghi' abhâkalan. Pas burung, ghâjâ' nangès seakan-akan tidak mau hidup tanpa dia. Nangès. Atèna loka ta' adârâ. Ta' langkong seppo-seppo ghi' abhânta ka dhâng-ngodhân. Caltong, loka ta' adârâ. Seakan-akan dia mau bunuh diri. Sih. Pangoca', "Apa salah saya? Usaha sudah semua aku lakukan. Tangisan sudah aku keluarkan. Can malaèkat, pre. Ternyata sè lakè' pas dhâddhi bân rèng binè' laèn. Sè abâ'na pas dhâddhi bân rèng lakè' laèn yang tidak dia cintai. Nangès bhender. Akabin èpakabin, makè neng tas kowadi paddhâng, jhâ' ka'dintoan bâdâ aèng mata. Afoto sambi ngo'-morongo'. Sè lakè' kèng cè' sabbhâr. Tèdung èbâtessèn dâri bhântal ghuling. Pas ngoca' sè bâbinè', "Ta' ollè nyeddhing, batas kita hanya sampai di sini." Sè lakè' pas ngoca', "Jangankan aku dibatasi, aku pun tidur di bawah tidak ada masalah." Tèdung è bâbâ sambi malekko'. Sambi malekko'. Dinah ta' arapa, abhâjâng tahajjud lem-malem. Rowa abhâjâng tahajjud. Ta' kabâccè'an, sampè' 3 bulân. Èduwâi man-dâ'man ta' mandhi, duwâi dâ'-man ta' mandhi, duwâi dâ'-man ta' mandhi. Bân malem tèdung acalana'an tello'. Sè lakè', sabbhâr, sabbhâr. Satu ketika ternyata ollè 3 bulân. Èdingngaghi, kopèngnga. Ternyata bhâkalla sè lambâ' rosan sè terro alakè jârèya. Ternyata pas tabra'an matè. Pas ngoca', "Ya Allah, ma' pojhur ta' ollè jârèya. Jhâ' sakèng ko' la jhândhâ." Ternyata di budina, pas endâ' ka sè lalakè' sè 3 bulân ta' èberri' pa-apa, roh. Pas temmo pasra mendadak. Ya Allah, ollè 4 taon la andi' ana' empa'. Bân taon ngandung, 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 ngandung. Pas ngoca' sè bâbinè', "Ma' ngandung malolo bân, Mbak, ingin menebus kesalahanku. 3 bulân aku ta' endâ' èdhing-seddhing. Sekarang marah ngandung malolo." San la ngandung, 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 san la andi' ana' empa', wah, ta' nèng dina sakalè. Allah, HP-na bâdâ, iyâ, tako' bâdâ rèng adhu mon bilân ta' endâ'. Satèya HP-na sal-sal. Huh, mangkana. Betul? Nabi Muhammad itu mellas molaè ghi' kènè'. Tapè Nabi Muhammad tidak nelangsa, tidak nelongso. Nabi Muhammad tidak menuntut. Nabi Muhammad tidak menuntut apa-apa kepada Allah. Narèma ka paparèng Allah. Abah sèdhâ, ummi sèdhâ, emba sèdhâ, majhâdhi' sèdhâ. Pot, apa rajina sèdhâ jhughân. Ten, tidak menuntut apa-apa. Kenapa para rabu ma' pas bânnya' sè pasèdhâ? Anapa ma' pas mellas? Karena seorang pemimpin itu baru bisa adil kepada rakyatnya bila mana abâ'na lambâ' pernah mellas. Sella pernah mellas, tao lapar. Sella tao lapar, berarti dia akan merasakan empati dan simpati rakyat sè lapar, sehingga perjuangannya, sehingga luar biasa memperhatikan kepada rakyatnya. Kèng mon abâ'na ta' toman lapar, abâ'na ta' toman mellas, buktikan suatu saat dia akan menjadi pemimpin tidak akan pernah peduli kepada rakyatnya. Mon ghi' ta' dhâddhi. Kor dhâddhi. Ajunan dukung kaulâ, Kèyaè. Kor dhâddhi. Ngèrèng mosolla ka'dinto pas bungkar. Jhâ' bungkar, ta' kèra jâgâ polè. Ko' la marè. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Yang tidak pernah ingkar janji itu bukanlah merpati. Yang tidak pernah ingkar janji bukanlah merpati, tapi yang tidak pernah ingkar janji adalah Allah. "Innallaha la yukhliful mi'ad." Hanya Allah yang tidak pernah ingkar janji. Nabi Muhammad juga, karena Nabi Muhammad adalah utusan Allah, juga tidak pernah ingkar janji. Karena sifat yang wajib bagi Nabi itu adalah siddiq, amanah, tabligh, fatanah, jujur. Bilâ la janji, janji. Mon kaulâ bân sampèyan kan enjâ'. Aotang pèssè. Sabulân aghi'. Ghi' ta' sobbhu. Ko' majârâ. San ètagi, ternyata sè ètagi pas kerrasan bân sè nagi. Sè andi' pèssè rè sapa? Arè tabâlik è dimma? Salèpan è dimma? Bâdâ? Bânnya'. Betul? Mon mungkin ghi' aotanga. Biasa mon ada maunya. Siap. Aja' sè ma'-manyemma'. Manis bibir alè'-palè' dâ. Biasana bi-nyambi biasana. Apa sè èkasennengngè ro? Sambi-sambi. Aro ada maunya ro la. Betul? Ada maunya ro la, mulai dâ' iyâ ro. Ah, marè, marè. Èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Mangkana, ghulâ malem arè mangkèn ka'dinto, cè' bhungana sampèyan hadir di tempat ka'dinto dengan suasana yang sangat sederhana. Arapa? Tegghâl, ya. Sabbhâr, ya. Ajâriyâ makè montengnga èsuntik. Tapè sampèyan ternyata tidak komplain kepada panitia. Berarti la narèma ka paparèng Allah. Si, jhâ' la tadâ' molè. Dhu pas ngallèya ka ghedhung, dhi. Dhi molè pèssè. Mon è ghedhung ta' kèra kabuwâ, dhi, jhâ' bânnya' ghâllu. È ghedhung paghi' bâdâ aturan, physical distancing. Embuh, per meter. È dimma sabâ mon ta' kèng sabâ è attas ghentèng. Nèng mon dinna', alhamdulillah, ya. Ayo, ngenneng dissa' madâ, Pak, dissa'. Pola mè' sè budi, terro semma'a ka Musleh, Pak, dissa', bâdâ. Kèng tako' polana kodhungnga ta' padâ. Para rabu, sèpa' kana'. Dâ' iyâ mon rèng binè' rè. Aro palèng aro masser, yo. Iyâ, Pak, iyâ, Pak. Dâ' iyâ, Pak. Aduh, ya Allah, èko. Acora' lahèr, aro. Duh, ya Allah. Bukka' bârâmpa, Pak? Ngejjhit bulâ ghi' buru. Aduh, ya Allah, èko. Acora' bukka' dua, bukka' tiga. Masya Allah. Lebur kok ka rèng dinna'. Mon lakè'an nèsep dâ' apa, wa? Lekkas marè apidato. Ya kok ngagghâ' nganteng amonyè dhisa. Lho, ghi' neng-neng kok. Mara ghellâ'-ghellâ' ghâllu. Ayo, shalawati, shalawati. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sekali lagi. Sallallahu ala Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ kanca ghulâ pernah ajabis ka kiyaè. Ka'dinto pottrana kiyaè, ghâdhuwân pesantren, tapi kemudian abahnya wafat mendadak. Pottrana ka'dinto teppa' ka kanca dân kaulâ è pondhuk dhimèn, galau. Sossa, polana ètinggal abah, berarti langsung dhâddhi rèng seppo, mimpin pesantren besar. Adâ' mènyan. Pon, akhèrra. Kemudian, ghi' ta' patè sehat. Shalawatna polè marèn. Lu marèn polè. Ama' tora' bâ engko' sè ta' sehat, ya. Kemudian, beliau ka'dinto mator ka kiyaè. Cabis pamator kiyaè. Kateppa'an cabis bhâreng kaulâ kènè. Napa, ya? Abdhina ètinggal abah sobung omor ka'dinto. Ongghi. Sambung du'a, kiyaè. Abdhina polana cè' kadhibi'na. Kadhibi'. Napa dhâbuna kiyaè? Sampèyan ta' kadhibi'. Masa ka'dinto, kiyaè? "Wa huwa ma'akum ainama kuntum." Allah itu selalu bersama kalian di mana saja kalian berada. Lho, nèko pas takordhot mantep lem atè, ambu pas ta' tor-mator polè. Lah nèka, mon orèng ahli tauhid, abu-dhâbu, cap-sakeccap, marè, mah. Kèng mon nèka'anna ta' èssè. È dhâlem ka'dinto tadâ' sambungnga ka Allah. Ajâwâb ka'dinto makè dâlâ marobbhuk colo', kadhâng ghi' orèng nentang kadhâng. Tapè bilâ ka'dinto nampon èssè, èssè ismud dzat. Bahkan sè èmaos ka'dinto adalah ismud dzat. Kadhâng sifat Allah marobbhuk bâdâ ka'dinto, berkembang bâdâ ka'dinto. Abu-dhâbu sakonè' mantep orèng bâ èngghi. Nondhu'. Karena apa? Karena isinya berat memang. Apa yang dikatakan itu mengandung energi yang sangat luar biasa. Lah, buktèna Nabi Muhammad, lho. Bâkto adhâng-kèndhâng nga' nèka. Lesso. Pas bâdâ moso, langsung alonca', nganu peddhâng, wes. Crat. Langsung adhâbu ka Nabi Muhammad. "Muhammad, siapa yang akan menyelamatkan dirimu sekarang?" Nabi Muhammad tidak banyak kata-kata. Apa kata Nabi Muhammad? "Allah!" Ghâgghâr, Pak. Nèka bânnè andi' èlmo pangettak. Bânnè andi' èlmo panongghem colo' panèka. Kèng coma è ka'dinto, na ka'dinto tauhid tabungkol luar biasa. Ketika kalimat Allah itu keluar, energinya sudah luar biasa. Maghâgghâr atèna orèng. Wajilat qulubuhum. Dek, langsung ghâgghâr. San la ghâgghâr, èkala' bân Nabi Muhammad. Kalongaghi. Mon satèya, sapa sè bisa masalamet bâ'na? Apa kata dia? "Namong empèyan, Muhammad, sè bisa masalamet kaulâ." Iyâ la, molè. Iyâ la, molè. Nèka para rabu, dhâri sabbhârrâ Nabi Muhammad. Jhâ' sakèng teppa' ka Muhammad Musleh Adnan. Lobâr, lobâr. Pès-tèpès. Bâbâk ngembling-ngem, ro. Apa jhârèng la bâdâ è bâbâ. Nèka bânnè ghun Nabi Muhammad. Bagaimana sahabat Nabi Muhammad? Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Atokar, atokar, atokar bân rèng kafir. Èjhighâl, bras. Bâdâ è bâbâ, para rabu. Maaf, mosona la bâdâ è bâbâ. Ngaghâ èpèssènè ka sareng Sayyidina Ali, lè patèna. Rèng kafir nè pas copa. Bras! Copa ka mowana Sayyidina Ali. Èdina, Pak. Lè molè. Enjâ' sè kafir. Ma' gendheng sampèyan. Ghulâ sè atokar bân empèyan, alun-bulun molaè ghellâ'. Ghulâ ta' dhuli robbhu. San la robbhu, empèyan matèna ghulâ. Nyoccowa ghulâ, bi' ghulâ ècopaè, ma' èocol ghulâ. Engko' ghellâ' sè atokar bân bâ'na. Nalèkana engko' marobbhu, ikhlas lillahi ta'ala, li i'la'i kalimatillah, litakuna kalimatullah hiyal ulya. Kèng ghi' bhuru bâ'na sè nalèkana nyopaè tang mowa, engko' bânnè ikhlas karna Allah, kèng karna pegghel, engko' tako' konyol matè bâ'na. Coba. Sampai segitunya orang itu dulu. Jadi artinya apa? Dia itu bisa ngontrol. Ini urusan pribadi apa urusan agama, gitu loh. Kadang kita kan bercampur. Kita ini kadang terlalu lebay. Betul, kita terlalu lebay. Baperan. Bawa perasaan, gitu loh. Kita baper. Jhâ' sakejjhâ' perasaan, jhâ' sakejjhâ' perasaan. Urusan pribadi jangan diikutkan dalam urusan agama. Agama, agama, pribadi, pribadi. Nabi itu bisa memilah dan memilih mana urusan agama, mana urusan pribadi. Urusan agama, beliau selalu berada di garda terdepan nalèkana peperangan. Urusan pribadi, beliau mundur tidak melawan walaupun disakiti. Kenapa? Karena beliau punya satu prinsip. Apa prinsip Nabi? "Laisa syadidu bisur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng sè angko rè orèng bânnè sè kowat abhântèngngaghi orèng, tapè orèng sè angko rèya orèng sè kowat ngempet nalèkana pegghel. Wah, malarat, ya. Kaulâ ta' bisa, kan? Berat. Berat, terlalu berat. Kaulâ sering baper. Bawa perasaan. Ini sapa jhâ' mangkè bâ'ân sara kèya? Wah, padâ, padâ, padâ. Lènga' mangkèn nèka mon ta' ollè tauhid, parèksanè, kèya. Panjhennengngan èberri' jadwal bân dhân kaulâ bilâ? Sèyang, kan? Sèyang, kan? Tangghâl sanapa? Tangghâl 22. Ghi' karè bârâmpa arè? Ghi' karè bârâmpa arè, ghi? Karè bârâmpa arè? Tangghâl 22 bulân Maulid. Sèyang. Kèng anapa ma' bisa mangkèn? Lagghu' kaulâ ba'da dhuhur punya acara pengajian di Masjid At-Tin, Jakarta Timur. È Taman Mini. Lagghu'. Kaulâ ampon ollè tiket, ready tiket kaulâ. Kèng mangkèn ndak bisa refund. Kenapa? Ternyata ka'dinto digagalkan oleh Polda, tidak dapat izin. Kaulâ ghellâ', mon, kaulâ persiapan. Ghulâ ghellâ' nèka ghulâ posang. Arè marèna mon pas pangajiân bâdâ ijin, ghulâ gagal mangkèn. Gagal. Jhâ' rèng ghibur nèka sè maobâ. Nèka mon jadwal aslina tangghâl 22 bulân Maulid. Sèyang sala. Ta' kèra bisa mèyanten. Potton. Jhâ' sèyang. Apa kana'? Èjâ-kajâ. Iyâ la. Sèyang sala. Nèka bâlâ rabu kènto alliyan. Bâdâ dhuhur iki. Bâdâ dhuhur mèlo. Pola mè' anu. Bi' kaulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Dar bisa, dar bisa. Langsung bi' kaulâ, Pak. Èssè'èn. Kèngal bâbângan nongghun. Ghellâ' nelpon polè panitia. Begini saja, Kiai. Tiket saya kirim, kalau ndak jadi ndak apa-apa, refund ndak apa-apa. Oke, wis, kèrèm. Ngètèk ghulâ. Ngojo. Saya temu. Ètelpon bi' ghulâ. Prabot mon dupelokan ètèk yakka. Dâ' emma' engko'. Nelpon ka Pak Musa. "Pak Musa, ghulâ andi' pangajiân." "Apa èngghi, Kiai?" "Ècang-cang." Oh, iyâ. Kèng ghulâ sossa ghulâ dâ' emma'. Mangkana ternyata gagal. Arèya pastèna Allah. Alhamdulillah. Jhâ' anu kok bâdâ Jakarta. Ghulâ jhâ' anu, mon pas kèng anu, ngèssè ghulâ pangajiân, makè lambat penerbangan, ngala' tiket berikutnya. Sè penting lagghu' dhuhur kodhu ko' apidato. Ko' la kadhung jhâjhi. Jhâng-onjhâng èsèhèr bân ru-biru mèra celleng kebbir, yâ. Mon èpatèha sakalèyan ko' paghâghâr è attas kapal, ma' nyarè alako. Dina apidato, makè kodhu satengnga jhâm sajjhâm. Mon satèya, tobu, jhâ' la gagal. Arè pastèna Allah. Pastèna Allah. Mangkana, ka'dinto para rabu dân kaulâ luar biasa. Binè ghulâ, nga. Jhâ' la ta' entar jhâlânan. Jhâ' ghulâ agendan lèma arè neng Jakarta. Ada beberapa tempat. Ka'dinto, bhender, alhamdulillah, mangkèn ghulâ bisa tawaghi bân sampèyan. Malar moghâ terrosa sehat, terrosa salamet. Bân malar moghâ ghulâ bân sampèyan ghi' lanjhâng apa tobâdhân. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. La lesso. Iyâ, bâ'na ta' lesso. Terakhir. Bâh, jhâm, Cong. Neggu' roko' ta' neggu' jhâm, Pak Musa. Bâh, sapa ngoca' ambu? Cong kok ngoca' terakhir. Wè, temmo pon temmo marèna. Jhâ' lanjhâng, jhâ' pandhâ, temmo marè. Wè, neng-neng. Jhâ' ro-noro. Apa jhân sapidatoa? Iyâ, banjir, yâ. Ini ngakhir. Dâ' mangèn dâ' kana', mata maso'. Ojhâng panas. Bâdâ tisu, yâ? Masa engko' bâ' anlappa kembhâng, rè? Rèng ma' labbhir engko'. Nah, ma' tisu nè, ngamponga. Marè, Pak, marè, Pak. Ollè, anu, Pak. Ollè ghânjhârân Kè Muslim. Sah. Marè pabâliyâ polè, marè, Pak. Mènta sakonè' bhâi. Yâ. Masa pèya boto'? Dengngaghi. Terakhir, dân kaulâ ka'dinto sareng panjhennengngan, para bapak, para ibu, è dhâlem momentum Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ini jauh, kehidupan kita hidup ka'dinto jauh bân Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkèn ka'dinto ampon 1443 bitongan Hijriyah dari hijrahnya. Sedangkan kita hijrah 10 taon. Oh, berarti la 1453 berarti. Èngghi. Pon. Oke. Lanjut. Nah, dân kaulâ bân panjhennengngan ta' ngajhâpo' ka Kanjeng Nabi. Jhâ' sakènga HP ka'dinto ampon jauh di tower. Berarti sinyal karè nè'-kènè', pon. Betul? Dâ' remma sinyal nèka sè nè'-kènè' nèka. Nyarè anten ghâbâyân polè dâ' remma sè nyambhungnga bân tower. Lèbât napa, Kè Musleh? Sanad. Sin nun dal. Sanad. Sanad ka sèrè, Kè Musleh? Sanad ka para kèyaè, para ulama, para habaib. Niyat nyambhung sanad sè asambhungnga bân Ghustè Kanjeng. Kaulâ mènta tolong ka sampèyan sadhâjâ, ghi. Marè nèka kan molodhân. Molodhân biyasana sampèyan nèka sè aseragam-seragam nèka segghut èonjhâng, ghi. Kèyaè sapa bhâi, bilâ la bâdâ kèyaèna, sampèyan toju', ghi. Sampèyan pas mator lem atè. Niyat nyambhungnga sanad èlmo ka kèyaè ka'dinto bân ghuruna kèyaè ka'dinto. Yulangna polè. Tako' kaloppaè. Mara abâs engko' ghâllu. Mara abâs. Niyat nyambhungnga sanad dâ' ka kèyaè panèka bân dâ' ka ghuruna kèyaè panèka. Paham? Ompama, kaulâ lambâ' mondhut, saporana, Ka'. Mondhut sanad dâ' ka Tanjung, Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton. Perintis Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton, almarhum Kiai Haji Zaini Abdul Mun'im. Kiai Haji Zaini Abdul Mun'im berguru kepada Syaikhona Muhammad Khalil Bangkalan. Nah, paham? Dhâddhi, dhân kaulâ ngala' sanad dâri pottrana. Kiai Haji Abdul Wahid Zaini, Kiai Abdul Wahid Zaini mondhut sanad ka abana, abana mondhut sanad ka ghuruna, ghuruna mondhut ka panèka. Asambhung ta' asambhung bân Kanjeng Nabi? Sudah, ta' andi' sanad. Dhâggi' rabu ka Imam Hasyim. Niyat nyambhung sanad. Padâ bi' sanadda kaulâ. Ka Kiai Zaini Mun'im, terros sanad, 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 sanad. Dâpa' polè. Sèra penceramah polè dhâggi'. Ka Raden sèra, dhâggi' bâdâ pidato nga' nèka. Sambhung sanad, sambhung sanad. Dâpa'. Ghu'-lagghu' kabbhi ngako pas. Empèyan maso' rombongan nèka, ètarèma. Maso' rombongan nèka, ètarèma. Pas èsambi ka mandira, mandira terbesar, pasèra? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana mon asholat tarawih, bâdâ du'a, "Wa tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yaumal qiyamati sairin." Jadikanlah kami yang sholat tarawih pada malam hari ini, nanti pada hari kiamat, seluruhnya berada di bawah naungan bendera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kèto. Malè ta' anu, malè ta' sapa penceramana satèya? Anu, sengka ko'. Ma' bâdâ kèyaè kasengkaè dâ' iyâ. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bâdâ, Pak. Na' nèng dâri mowanna la. Apa? Jhâ' ngabâs sapa sè madâpa' èlmo. Èdingngaghi essèna èlmo. Paham? Mon sampèyan ghun lebur ka locona, lebur ka ghiyârra, lebur ka ghiyâgghâ, ngonjhâng palawak bhâi. Betul? Tapè sampèyan mon jhât niyat ngajhiyâ, pasèra bisaos ustadda, pasèra bisaos kèyaèna, alèngghi niyat nyambhung sanad, ghu'-lagghu' sampèyan padâ èako. Sella padâ èako, salamet sampèyan padâ maso' ka sowarghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka pentingnga nyambhung, nèng. Mangkèn nèka mon kèng jhât ngambuwâghi abâ' dhibi' malarat, mon sanyemma ma'siyat la bâdâ è nèng è adâ'na mata, bânnè ghun ma'siyat sè kalowar, terros kebu'siyat kalowar kèya. Bânnè namong ma'siyat, bu'siyat bertebaran. Oleh karena itu, ayo kita bhung-nyambhung sanad. Habaib, arowa ghi, arowa rèng dâlem, rowa. Mon Musleh rèya rèng bhing-nambhing. Mon habaib katoronan bâdâ dârâ, nèng. Mon ghulâ nèka irdi, ardi, ardi, ardi. Ghi' buru dâteng, aridi, aridi mon Musleh. Mon ghuru asli, ghuru jhât dârâna dâri Kanjeng Nabi, ghuru jhât. Buh, ma' bâdâ Habib nga' kassa kè Musleh. Ya, arapa jhâ' maghi bâ'ân padâ lebur nga' kassa kèya? Polana Habib ompama, ompama. Ma' Habib ghuru ma' aji-rajiyân kè Musleh. Raji pa-ampa. Jhâ' maghi bâ'na padâ terro kèya. Kèng tako'. Maghi Musleh. Mon nyama rèng lakè', padâ kèng tako'. Billahi terro. Kèng tako'. Takwa, takut sama yang tua. Masa' ghulâ pas ngoca'a, "Ton ta' terro." Dim, ta' normal. Ta' normal, usaha vaksin, jadi. Bhender. Pèrengngaghi. Ma' dhâddhi Muslim ta' ngakowa, jhâ' Nabi Muhammad ngakowa. Ma' dhâddhi Nabi Muhammad sè ta' ngakowa, jhâ' Allah sè adhâbu, "Zuyyina linnasi hubbu syahawati minan nisa." Mon rèng lalakè' la pagghun lebur ka rèng rèya. Arè', arè'. Para hijaber, hijaber. Arè', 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 sè ngangghuy hijab rèya. Arè', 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 arè'. Pagghun mon rèng lakè'. Masa' rèng lakè' patoro pas lebur ka rèng lakè'? Ta' rèng jerru' mènom jerru'. Mon rèng bibinè' terro ka rèng bibinè', èbâdâ remma. Ah, kok ma' ta' ngartè? Bhender. Oleh karena itu, ya lakè' binè'. Alhamdulillah, karena perbedaan lakè' binè', ada yang ngeremet. Pas dhâddhi rèya. Apa? Keluar anak. Betul? Ah, pas dhâddhi rahmat. Mangkana Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Tanakahu, tanasalu, mayu akabin, malè andi' ana'." Kan niku, ah. "Fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Aku bangga kepada umatku nanti kalau banyak. "Tanakahu taksuru." Menikahlah kalian, maka akan memperbanyak kalian itu dari keturunan. Kan ya, bânnya' nèka. Oh, pas ghi' bânnya' orèng sè asujud, bânnya' orèng maca la ilaha illallah, kalabân bânnya'na orèng. Wuh, nèka berarti alanjuttaghi tauhid, abâli polè kaadâ' sè ghellâ'. Apa ta' lemma' rèya pidato rè. Mon abâli kaadâ' polè. Nah, para bapak, para ibu, ngèrèng, mulai samangkèn, apa yang kita lakukan tapè ta' patè teppa', pa'-pateppa' polè mayu. Bhâjângnga ditingkatkan, ènggi? Dhâremma ghi Musleh, ètambâ'âna. Ella mon dhuhur pagghun pa' raka'at. Jhâ' ano dina makè la cè' sempat karo, jhâ' tambâi. Dina la duwâ'-duwâ' bhâi la. Sobbhu yâ pagghun duwâ', makè la cè' seggherra. Jhâ' tambâi du raka'at, malè ta' dhâddhi pa'-empa'. Dina makè la cè' kencengnga abhâjâng, mon marèn sobbhu jhâ' abhâjâng polè. Adâ' solat sunnat ba'diyata subhi, adâ'. Makè la cè' sempatta, adâ'. Dina adântè' dhâggi' san la duha, adântè' dhâggi' san isyraq. Lah, sapanèka jhughân powasa ayo tambâi. Sapa sè mampu sabulân tello arè, ayyamil bid, ya torè. Sè ta' mampu, ta' sakalè, ta' masalah. Apa? Nyarè ghânjhârân laèn. Cok bânnya' ghânjhârân. Empèyan ta' pasa sakalè, ta' masalah. Sè penting pasa Ramadan apasa. Empèyan ta' bhâjâng sunnah sakalè, ta' masalah, nyaman la sunnah. Sè penting bhâjâng wajibbhâ abhâjâng. Sampèyan terro ollè ghânjhârân sè laèn, bânnya' nolongè orèng. Padâ. Nolongè napa, Kè Musleh? Samampuna. Bâdâ rèng andi' otang, empèyan ta' kowat majâr. Bâjâri. Mon la bâdâ sènga' ghânèka, bherri' kabhâr ka ghulâ. Tang andi' soro bâjâri. Sampèyan ta' andi' pèssè sè èkabhântowa, bhânto tenaga. Enga' nèka marèn nèka, panitia malè ta' rèpot. Apa sè parlo èpatoron? Patoron. Sampèyan bâdâ rèng aparlo, negga' rèmo, makabin ana', bâdâ ghâbây. Nolongè, kor jhâ' nolong. Nolongè, kor jhâ' nolong. Nolongè arè artèna bhânto, mon nolong matompes. Jhuko' èlang, bherrâs èlang, pèrèng èlang. Aro nyamana nolong. Aro nyamana pèlak, kèng bânnè kennengnga. Bhender? Bâdâ? Sip. Berarti padâ jârèya berarti. Survei membuktikan. Mon lebur ka pangajiân, ambuwi sè alako nga' ghânèka. Jhâ' bur-lebur rok-ngerok, tapè lebur nolongè. Panitia nga' mangkèn lesso, tolongin. Dhâggi' pas sambi tanya'aghi panitia, "Cokop biaya?" "Ta' cokop." "Korang sanapa?" "3 juta." "Ghi pon." "Bâh, ghi pon bârâmma?" "Sè pentèng tao bulâ." Bâ. Sanggu nyerra'an. Jadi nyaman ikhbar. Apa ikhbar ya? Memberitahu. Ghun la tao, wah. Padâ bân orèng soghi rowa, mon bâdâ acara, "Anu, Pak, ampon, anu, mon korang kabâlâ ka kaulâ ghi." Arè pènter akal arè. Ijâ la ta' korang, ta' osa nyombhâng jâ la. Kèng mon è kanto laèn. Anu, Pak, kompak, ya. Kompak. Padâ dâtengnga. Bânnè panyombhângnga. Padâ dâtengnga. Nèka bârâmpa bhundu'ân? Bâdâ tèng 2.000? Oh, para' 2.000. Lebbi. Hebat. 2.000. Hah? Nyadhiyâ tello'. Oh, ghi' korang. Bânnya' berarti. Iyâ, mon orèng entar 5 menit dhisoro jhâ' berri'. Rèya bhâi la. Sampèyan kodhu asakalangkong ghi ka panitia ghi. Sakalangkong panitia, malar moghâ panitia nèka dhâri parèng sehat lanjhâng omor. Sampèyan sè hadir malar moghâ dhâri parèng sehat lanjhâng omor. Aku mau pulang. Ya Allah, 10.30 la. Ella, ghu'-lagghu' bhâi, pagghun tatemmo polè rèya. Arapa? Hah? La, habis la. Gamek, ya, du'a, du'a. Oh, du'a. Bânnè panjhennengngan du'a. Eh? Ghulâ ghi. Gitu, rè. Sesuai seperti yang saya katakan, sukunya diperkut. Kèng mon bâdâ pottrana, la. La, mon bâdâ pottrana nèng dinna' ro makè ta' èpelkot, ta' arapa. Ayo, adu'a. Pelkot, jhâ' ajhurkong, ta' lebur, bâ, kento' marèn. Nè'-binè' ajhurkong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asyrafis suratil jismaniyah wa ma'dinil asrar rabbaniyah wa khazainil ulumil istifaiyah, sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah wa rutbatil aliyah man indarajatin nabiyuna tahta liwa'ihi fahum minhu wa ilaihi wa shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumi tab'atsu man afnaita wa sallim tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bi hurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabis salikin ala manhajihil qawim, ij'alna min khiyari ummati wasturna bi dhaili hurmati wasyurna ghadan fi zumrati wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratihi. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah fa innahu awwalu man yadkhuluha wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha. Warhamna yauma yastashfi'u bihil khalaiqu fatarhamuha. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mator sakalangkong atas perhatian ajunan, ngèrèng palèman secara tertib, dhâr salameddhâ sampè' dâpa' ka compo'. Èdu'aaghiyâ bilâ sarèn dhâr amèmpèya Kanjeng Nabi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.